Bale yn tasgu allan yn y gyfle fan hyn i Jordan Davies. Oedd yn cam sefyll na, oedd wir o Jamie Cumming ddim yn cam sefyll. Kane Owen. Heibio i Aaron Williams, Bale at yr ochr bell yn edrych am Kroll! O, na chi, gol! Mi oedd y Venables yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn disgyn i Cumming unwaith eto! A Salford! Hill ar tafliad i fai Colwyn, Little ath o dan hwnna. A mae yna bwysan fan hyn, Jordan Davies. O, Jordan Davies! Mi gyrraeddodd y Bale yn gynt. Mae Davies yn ôl yn y canol, mae Robles yna hefyd. Mae yna 3-4 ochr iwyr, bai Colwyn yn disgwyl amdani Williams. Williams at yr ochr bella! Mae yna i gefn y rwyd! A mae Jordan Davies yna unwaith eto. Kane Owen ar tafliad i'r ymwelwyr i fewn gan Mark Little ar cyffyrddiad ar Bale i gefn y rwyd. Mi arosodd y Bale yn y llaid a Mael Davies fanteisiodd. Ford Daly nildio'r meddiant Aaron Williams. Mae camgymeriad yn y cefn a Jordan Davies. Davies! O! O! Owen Pritchard yn y bont dal i bwyso chwarae teg iddyn nhw. A'r peniad i gefn y rwyd oes wir. Owen Pritchard os ergyd oes mae. Na, mae yna wiriad i gefn y rwyd. A mae yna bedwaredd i ben y bont.